Hvala lepa. Ja, tudi v tej pesmi boste po mojem odkrili nekaj povezav med natančnim govorjenjem, ki je uporabljal znanost, in lepimi besedami, ki pa stvar umetnosti. Ta moja žoga ali lopta skaklja veselo že drugo leto, ne, tu po regionu, kar v nekaj jezikih je prevedena in tudi tiskano v nekaj knjigah, ne. Tako da sem na njo posebej vesel, da taka ena suhoparna tema je dala produkt, ne, s katerim se je zdaj že kar ponosil. Lopta. Stvarno, matematički tačno nisi ništa. Prostor unutar sfere, jedino. Nešto si samo tamo. I kad si otvorena, jadna, izbušena, do prostote jednostavna, radijusom, jednim brojem opisana, uvek istog domašaja, dosadna. Nemaš nijednog ugla, s tobom se ne da ništa računati, a cifre su broj uglova. Ti nemaš vrednosti, u bilo kojoj projekciji običan krug, međa, prazna kružnica, samo šupljina banula, približno, hajde, nula. Topološki nisi bolja, uvek ista sfera, ko zrno peska, ko planeta Zemlja, ko crven džin, zvezda, groteska. A osmislila te, dušu ti dala igra neka. Igrom si nešto postala, udarana, nošena, bacana, valjana, rukom, nogom, spravama, milenijum pre Hrista, narode cele, civilizacije zabavljala, Olmeke, Azteke, Maje, bila si tada krvava, tek odsečena ljudska glava. A postala nasmejana na velikim odmorima, u rukama mališana, na raspustima, u zagrlje dečjih ruku drhtavih, u dodire bosih nogu kaljavih, do ušiju zaljubljena. Igrala si, plesala, vrtela si sa njima po čitave sate, celim Božjim danima. Dečjom vikom, milom cikom zanesena, nova, stara, zakrpljena.